Hello, hello. Tawmkhat thu hong gen nuam ing ei. Tulaitak a thang vangvang galkap Sita Su Song i galkap dinga kimat kei thu pen thu tampi tak om in ah, ka lungsim khat ah zanin zong khat thakhat thu in ah hong ci kha, hong gen khin ing in ah Pu Hau Mung tawh tawmkha ka zop nop ah, Zomite pen i pilvang mahmah kei leh tulaitak in ah bang om hiam cih leh, nunglam in ah CNF makaipipa Solomon in ah Chin Pyine sungah Chinte khempeuh in ah kum 18 panin ah 35 kikal sung sitmuh mathan mani ah galkap sem lo thei lo, pasal ahi zongin ah numei ahi zongin ah sem ding cih ahi zongin ah hong nungen ciangin ah sitana tawh na sem ding cih a khatna bel by force in ah ahi zongin ah sitana tawh i minam a ding sem ding a cih khit nung ciangin ah i Zogam ah hong buai vingveng in ah CDF Tonzangte zongin ah, CDM te zongin ah, PDA te zongin ah, Zoland te zongin ah, tuate pen galkap hong kaikhawm un ci-a a na sawl uh hi in ah, galkap nei nawn lo i ciangah hih ei mi teng khempeuh pen hong, galkap a CNA a lut dingin ah, CNA te tan dingin ah, CNA a dingin ah, nasem dingin ah, a ei mi teng hih banga, Nuai U Tawlan Yi, Spring Revolution li ci-a tua a paulap a thautawite khempeuh teng khempeuh pen amau zawn in ah, tua teng makaih a galkap hong sam uh hi in ah. Tua mah bangin ah gentehna Laitui bangah zong mi a sawm val ua, gentehna hia cih bang danin ah mun tuamtuam ah hih kei in ah, tua dante pawl pen ngaihsun leng lungkhamhuai mahmah, lungkhamhuai mahmah in ah, khat lam panin ah i gen ciangin ah minam galkap hi leu bel tua pen hi thei om in, kumpi hi leh hi thei om in, gentehna Min Aung Hlaing in ah amah kumpi hi in ah, Kawlgam kumpi ahih manin ah Kawlgam sung a om mi khempeuh pen ama thu a zui ding, i zuih ding hi in, i zuih zawh leh zuih loh ding hi in, ahi zongin ah tua sungah a huamkhak mi kumte in pen galkap sem ding a ci ahih leh a sep ding a tavuan hi in, a taikhia zote taikhia ding mah hi in ah, ahi zongin ah kumpi ahih manin ah pen amau a sem thei ding hi. Bang hang hiam cih leh Kawlgam bup a cing a kem dingin ah, Kawlgam i lungchung i ding ahi zongin ah, gampua panate zongin ah, gamsung pana nawngkaite zongin ah, tua pana lakkhiak zawh nading cihna thau, galkap la ding cih hi in ah, amau pen ahi ding mah, Kawlgam bek hi lo in ah leitung bup khempeuh ah a tamzaw ah a kisap leh, gam khempeuh in a lak hi lel lai ve. Gam mi cih ciangin ah minam gam hi in ah, tuate in a lak ding hi. A taktakin ci leng, zan a ka gen mah bangin ah Chin Pyine ah pen minam galkap pen CNA le ZRA le bek om hi. CNA le, CNA in zong tua bang dan a ahi pen ahi ding mah hi. Amau mun panin ah, minam galkap ahih manin ah amau sep bangah a sem ding, a Kawlgam galkapte kap ding maw, ahih kei leh a Chin Pyine sungah gentehna minam thautawi dangte a tuamtuamte i dogawp ding maw cih dante pawl khawng a ngimna tawh amau ahi ding mah hi. Tua ahih manin ah tua mah bangin ah amau pen amau gamah a lak ban uh a, ei Zomite thautawite pen ei gamah hong sawl in ah, sianggen leng Zoland te khawng zong a makaite uh le CNA te khawng pen amau a kithuah den hi in ah, Zoland te khawng a taktakin ah CC tawh kipaikan den kei a sem sim khawm den uh ahih manin ah, tua a lak dingte uh bang CNA te i sawltak hi ding hi cih pen, CNA te i a dingah a zong uh hi ding cih pen za lakah 99 pen a ki-um hi. Tua ahih manin ah, bang ahi a, ahih leh ZRA le in ah tua bangin ah, ana tawh i minam i gam a dingin ah, i Tedim District le Kali Valley a dingin ah, i minam a dingin ah ci-in ah, tua bangin ah thautawi dingin ah ana tawh kuaman hong kila ngei lo hi. Nikum masa in ah, nukhuam tua ia hong pia un tua ia cih dan khat in ah, huh ngetna kihi in ah, ahi zongin ah kipia nuam lo lai in ah, me sawk in ah, cih dan khawng tawh zong minsiatna zong om lai ve. Ahi zongin ah ZRA in pen a minam it mahmah, i gam i lei it lua mahmah ahih manin ah mipi kipiakkhiatnate deih a, aana tawh va lak ding pen kideih masa lo hi. Ahi zongin deih lo pen in ah i galte in ah i gam i lei ah hong hih leh i vek a i din kul ding ahih manin tua pen tua ma in ah ZRA ah hong kipia le uh cin. ZRA ah gentehna in ah hih nuai uh tawlan zi a ding a thautawite in ah mite kaikhawm in ah a zan a zan in ah operation dan in ah bawl in ah mi va man in ah ahih mah, tuate na lau uh ahih leh khangnote in ah inn ah om lo in ah, luat miau ne mi ci diam ah, ci kha lam ah hong tai lo le uh cin. Tua hi leh na lut pah uh a, na lut pah kei zong i gah no a ding in ah bitna hong om ding a. A diak in ah tangval khat i cih, ahih kei leh kum tha lai khat in ah pen i gam i lei a ding in ah, kipiakkhiat kum khat maw, kum nih maw, kum thum maw cih bang peuhmah pen a kua khempeuh in kipiakkhiat huai mahmah hi. I gam ah le i lei a ding in ah kipiakkhiat huai hi. A kipia lo ahi gamdang pan a ten zong thungetna tawh ahi zong a diak in ah, i sum i pai tawh i hu i panpih ding pen thupi hi. Tu dinmun ah eite in ah a taikhia, a taisan a tamzaw in ah taisan in ah kihuh nuam nawn lo in ZPCC lo ngal in ah thudon nawn lo in ah taisan in ah om mah leh i galkapte, a gam sung a vaihawmte in ah khanglui pau leng a cin le la, cin le ha suang in ah deihtakin na hanciam in ah galkapte zong citakin ah na om in ah a kilawm ciang ding zah pen a kinei a thahat mahmah lel uh hi. Tua ahih manin ah eite i thungetsakna le i Pasian, Zomi Pasian, Zomite i pusa in ah hong cingkem a, i pusa in ah hong huh hong panpih ahih manin ah maban ah i Zogam galkapte pen hong hatto ding a, tu laitak bang pen amau tha ngah mahmah in ah nuamsa in ah mi kician sitset teng a za val tham bang a za sim om veve lel ahih manin ah tu-in ah ut in ut kei le uh cin ah i gam i lei it kul ahih manin ah hih PDF te i, CDF te i, PDA te i hong kaihkhop ding tua khawng a ut lopi a, na gam, ni khat ni in ah siang gen leng ah a mat khakte uh pen CNA in tentan pia ding a, tua teng tawh i Zogam, i Zolei pen, i khuaituite pen hong lehdoh ding a, hong zat ding uh cih pen na theih ding uh hi in ah. Tua ahih manin ah khuapih mite in zong i khuapihte peuhmah hih PDA te i, PDF te i kaihkhop ding ahih sangin ah i gam i lei a dingin ah, hiah, tentan ah Zomi movement ah, Zomi, Zogam, Zolei a dingin ah ZRA ah hong taito in ah hong kipia le uh cin. A khuakhua in zong ZRA na na sam un la, huh na ngen un la, deihtan pangkhawm le hang i gam i lei bit zaw lo ding hiam ci hi in cin ah, no kia pen pang ngam lo nei uh leh ZRA hong panpih un la ci un ah na contact le uh cin deihtakin ah hong panpih ding hi. Tua ahih manin khangnote a ding hong bitna om ding a, khua le tui a ding hong bitna om ding ahih manin ah hoihtakin ah thu ngaihsun kawm ni. A diakin den a ka cih mah bangin ah ZRA le CNA ten pen aana tawh la thei mah hi. Ahi zongin ah hih Spring Revolution a nuai tawlan zi min tawh hih, bang hi a, Aung San Suu Kyi NLD movement tua tawh hong kipankhia PDF khawngte i, CDF khawngte i hih pen amau pen ni khat ni a sawt lo in ah a maimang ding a, a ngimna uh om lo a, minam galkap uh zong hi lo a, a ngimna uh zong om lo ding in ah, kitel, ukna hong kikhel leh a maimang lel ding in ah, a thaute uh zong a pu CNF te kiangah a ap ding kik ding uh ahih manin ah, tuate tawh kisai kha lo in ah deihtakin ah i Zomi, i Zogam a dingin ah minam galkap ahi hi. ZRA ah, ZRA EC ah, ahih kei leh naingan zi a kizopna dingin ah ZPCC ah kizopna nei un cih pen tua teng hong gen nuam hi ing ei, lungdam ei.